Hnub no rov qab mus coj tau ib niag me nyuam nyuj no los na. Kub mas zoo tiag tiag na. Qab coj tau ib tug me nyuam nyuj me aiv no. 3 xyoos ntau na, yuav luag 4 xyoos no, 4 xyoos kiag rau tam sim no na. Tus tswv tias 4 xyoos nyuj rau tam sim no. Zaws nplej no ces tau 4 xyoos nyuj no ces pom li na. Zoo nraug tiag tiag na tus no. Kub mas tsis tib tsis muaj qhov tib li na. Tiv tam na, pab tiv tam kuv thiab na. Hnub tso xob sawv daws thiaj pom na hais tias nyuam qhuav cab kiag los txog ntua no xwb. Hom nyuj pob muag nyias nyias, ho plaub hau pliaj no ntxhov ntxhov na. Plaub txiaj ntxhov ntxhov, ho plaub txoob los ntxhov ntxhov na. Nyuj nrab xwb, nyuj nrab xwb na. Qhov dua ntev na 1 mev 85 xwb na, 85 xwb na qhov ntev na. Qhov siab yog 1 mev 16 17 ntawd xwb. Yog nyuj nrab xwb na, tsis yog nyuj loj. Zoo nraug tas tas na. Nyuj siab ib nrab ntawd. Nyuam qhuav cab los txog ntua no xwb na. Thaij rau sawv daws saib ua si no na. Kub zoo tas tas na. Tus no thiab, tus no ces kub tseem zoo zog tus loj na. Tus loj zawm ib tso nrau nrau rau nej saib ntawd ces tus ntawd kub ib nyuag luv zog tus no. Thiab kub caws thiab tab sis kub ib nyuag nrhab zog na, tus no kub caws tau ti zog. Kub mas zoo tiag tiag los tus no ces kub ces tsis muaj qhov tib li na kub na. Kub no ces yog 6 xyoo nyuj los thiab ces kab tias kub mas cas me nyuam nyuj me aiv xwb, tsis tau txawj sib nrau na, lam yuav los tu, yuav coj los caum maum ib xyoos ob xyoos ntxiv ces mam coj los tu na. Tsis tau chaw khiab li na. Lawv tso tom vaj xwb ces mus thov yuav ntawm lawv xwb coj los cia ua taw xwb na. Tsis muaj siab tiag mas twb taij tsis laib yuav thiab. Yog tsis nyiam tiag tiag mas taij twb tsis laib yuav na. Yog yus nyiam tiag tiag thiab thiaj mus taij laib yuav na. Lub yim ces nyob kiag, lub yim ces nyob kiag qhov no na. Yim nyob siab saum no na. Hom nyuj roob zuag siab siab na. Nyuj roob zuag siab. Plaub los sib tshuam. Ces qhov no na hom nyuj caj dab luv luv, plaub sib tshuam na. Lub yim no kuj nyob ze caj dab li ib noog, ib noog kiag ntawm no na. Ko tw kuj txhav tsis heev ib nrab thiab xwb, ko tw kuj tsis yog hom ko tw txhav txhav, ko tw kuj yog hom ko tw nyuj ko tw muag na. Yog kom ko tw zoo npaum li tus loj mas tsis npaum na, tus loj mas ko tw ces khaub zig cuag nkaus hlua xwb, yog kom ko tw zoo npaum tus loj ces tsis npaum lawm na. Mas txog hais txog rab kub xwb ces yeej tsis tib li na. Thiab tus no yog ua nyuj loj los ces, ua nyuj laus los ces tus loj tus dub loj zawm ib kuv tso nrau rau nej saib ntawd thiab tus no ces loj ib yam na. Hom nyuj ces kuj tawg loj thiab. Nyuam qhuav coj los txog ntua no coj los pub zaub no xwb na. Nyuj kuj noj zaub zoo kawg thiab. Tus no thiab tus loj ces noj zaub yam na. Tus loj ces muab cab mus pub nrau Xeev Khuam na, tiv tas na, txog 30 no ces nej pom tawm nyob Xeev Khuam na. Yuav nrau Xeev Khuam lawm na. Coj mus pub zaub tau ob as thiv no rau Xeev Khuam na. Ces tiv tas kuv thiaj, kuv thiaj tso ua ntu zus rau nej los nej thiaj pom na hais tias saib nws phom ngas nrau zoo li cas na, tus lub cab npaj tu nrau Xeev Khuam lawm. Ho tus no ces nyuam qhuav coj los txog no na. Ces cov tsis tau kheev pom lawm ces tuaj pom ces yeej tias tus nyuj dub tseem nyob no tab sis tus no tus me nyuam qhuav cab los na, ho tus loj cab mus tu nrau lawm. Kub zoo ib yam na, tus no kub ntev zog.